বলেছিলাম, কিন্তু তাদের কি চিন্তাধারা? তাদের উদ্দেশ্যে কি বার্তা থাকবে? আমার বার্তা থাকবে যে, O ayang se borok lama rok naina thang. Tabo ayang lama naina thang. Naising phaidi buja a polling agent. Abo অনেক কান্ট্রিতে পাই না এটা। আমরা ডেমোক্রেটিক কান্ট্রি, আমরা ভোট দিতে পারি। এটা আমার জন্য অনেক ভালো। Countries, I'm telling you, they don't have the right to vote. But for us, it's a democratic country. We are very fortunate. Democracy choose our leaders. We have the right to vote. Yeah, yeah. We have the right to vote and we can choose our leaders. This is why we are very fortunate. You cannot make bridges on your own, in your village. It's not possible to make big bridges. It's not very easy. So you need Puila Sirjok pojonto tabuk lama kwrwi, borok balwi tongo, mo reka bo swnamo, reka bai ta bo swnamo ta. O bwrwi borok bo reka rang manja, 2000 mantai 500 mano. Rwkha ta reka lama rwmani. But rwkha, ang bo bura wngkha. Se 70 bosor wngkha ang boyes, bata mankha. Do. Bahai lama, ang ba, bupha bo thwipaikha, ma bo thwipaikha, lama kwrwi. O CPM malo, kisa o se lama swnamkha. Dorja bai ta, tabuk lama kwrwi kha yang bo. Tabuk kwrwi kha. Kwrwi kha. Borok himwi tongo, kosto ta watwi bai gala himmanla. Tabuk bo watwi kwrwi ta, joto himmano. Miya bo sapta kaisa wngkha yang buphang sanani, wa sanani do. Te sapta kaisa wngkha buphang bai lama swnam tongo. Swnamani khe sabo swnamo bo? Oko kamla bai swnam ta, sorkar wngya. Sorkar do swnam. Oh, nijir ta. Wa kainani, wa sannani, wa phalai chago ta. Tai ta. Tabuk naimano. Hakhe abo hai aswk vote rwlaiya hinwi salaimani. Swkang rogo kuno oro montri, MLA, ini BDO abo hai rok phano phaikha oboni swkang rogo. Phaiya. Ayang phaikha, napna ekbar saka pono phaikha 20-30 jon. Do. To samka vote rwpaikhai swnamnai hono. Ato do, bor vote rwpaikha sa, vote rwkha, sa rwkha, 5 bosor waisa, pa kusu beyal kwrwi. Oh, 5 bosor waisa, abo khe vote wngnani swkang vote san pailaio. Oh, san pailo, dro, mane ta borokni kok, mane bo, vote rwpaikha lama swnamnai, hwnka, bap to bai sangka, lama swnamnai hinle, panchar thangkhlai, boko lama nwng para biyang thak sai tongo. Obo ongli ya bwle na per. Borok bwle tamo lama kwrwi kibuk, kibuk bo lama kwrwi. Kibuk tei thangmano. Sabo ta ang bo, ang bo boyes wngkha. Ani bwsa bo siga wngkha, kotor wngkha, bwsa buma bo thwipaikha. Aboni bai tam wngkha. Oko yang GB hospital balwi talango. Ba pater haikhe nongni je o 3 nong songtang kami khajakmani. Bisi kai bisi rok wngwi tongkha na, bwswk bosor wngwi tongna o? Ang de, tongkha. Oko danga baire. O dangani baire. Baire, ta, danga swkang tongkha. Haiphani se tabuk sudra norokni o kamini kuno lama kwrwi manja. Twi rok le kaham de mano? Twi bo mano do, tini kol kainai do. Tei kok kanai do. Tini kainai, salnwi saltham tei phaio. Aboni pore khe twi phailiya. Tei kwrwi kha. Abo ki sorkar da kai ri na? Sorkar kaimani. Taibo private kai tongkha. Tei mura wansai tubui do. 6-7 hajar, 10 hajar, 15 hajar tubui. Tei sundrai borok tubkha, machine bai. Vote la rwna da nwng tabuk kate? Tobo, tini to rwglak kha. Mane o cherai bo tai bi. Tabuk to borok kwrwi, chibuk wngkha lama rwya hinmani ta. Bo cherai rok samani bura bo ang siya. Tamni bagwi vote riya kisa sagadi. Abo de, abo lamani bagwi. Lamani bagwi no? Oh, lama no kaisa norokni chu. Lama, twi. Lama bai twi. Twi. Abo peter, yang thangkhlai do, current bo, yang thangkhlai bananai. Musuk. Isuk jora bumkha. Twi kangnai twi, kuani twi do. Bale balti khan rwo. Kosto mankha. Musuk bai twi nwngnai ba, musuk. Twi nwngnai bo kwrwi, pun bo twi rwkha, khanai twi musuk twi wngnai. Mising tongo, kol tongo do. Salnwi saltham tongo twi. Ang bo sakha do, peterang kok khna di. Kol kainani borok, pul ko borok phaio, koloi rok, je kuno phaio ta. Twi le ha bisingo tin pot tongo hwnkha ang do. Bura ang siyak. Ukulo twi mankha, nwng ukulo kwrwi kha. Twi ni polotham tong le twi ha bisingo. Tongya de. Ses. Kabang to bo 100 khan lai lai nai kol. Hai hai bo tongo, hai bo tongo. Kwrwi kwrwi kha ta ya kuani twi, kuani twi. Bai sanai ba. Haikhe pater tabuk to chini o norokni o kami o. Ompi 41 nong assembly ni o hai khe ba block bisingni, o block ni BDO phaijak, tini booth ni okorok bo haino phaijak. Tamo kok saka norokno? Abo sanai tang bo, khalai bo, tai bo dino vote tini to rwglak kha. Tamo saka borok? Abo ang saya kho. Oh, nwng khnaya kho? Oh, nwng khnaya kho ta. Tabuk nwng bai pete, nwng kok bai, ang bai sajak borok ta. Nini mung kha pater? Lokhidon Kaipeng. Lokhidon Kaipeng na. Hambai do. Rugi, rugi kham. Kan rokot tak. Cha bayar kan suita. Achu damlau kham, naunai kham. Ar pora ta bepari an che kham. Serduga songbong kan cheta, apela ta kan cheta. Lamsring. Rohong nung, ipor, itak. Nte kaini jigen to kan nute kan dabi, karen, tui, lam. Miagan ta. Karen cho dummak. Tui kham, nini, anong siam yau kele, nini asa, nithum ka asa, ahek ta. Nta tui siam mai rang, ong siam rang, ong siam rang, ni kan ti kham. Ong khai mai, phainai, phainai, ong khai mai. Karen, tui, lama, penung but perang mo? Oh, ama, senrek, aborek, adumrek, lam kaini. Lam kan manung, amangan tekan perang, lam je kina siam peng mi, aman tak but pas. Oh. Ajang. Protek bosor do ba, jak ya. Sob somoi ma, lam le, ma, tin pot kan man magya kate, but te pen no. Oh. Ma kan dabi chu kaini sarkar kan, chu kan ingin chu. Asen adum mak. Asen adum ramung. CPM ramung, Congress ramung, BJP ramung. Atun tin pot ke dian pekele, but te surang rang mak apas tai, apas sai ta. Mungkin kene kan dabi chu kan ingin. Ima tin nong. Irta. Nirmi te pitir. Nirtu block ki kai pe. না, অ্যাকচুয়ালি, তাদের এটা দীর্ঘদিনের সমস্যা। বামফ্রন্ট 20-25 বছর এখানে সরকার ছিল ত্রিপুরা রাজ্যতে। সেই বামফ্রন্ট সরকারের চলাকালীন এই সন্তাং এলাকাগুলির খুব দুর্গম অবস্থায় ছিল সেই সময় থেকেই। এবং বামফ্রন্ট সরকারের আমলে এখানে তাদেরকে কিচ্ছু করা হয়নি, উন্নয়নমূলক কিছু কাজ করা হয়নি, রাস্তাঘাটের কিছু কাজ করা হয়নি, জলের ব্যবস্থা করা হয়নি, বিদ্যুতের ব্যবস্থা করা হয়নি। সেই কারণে আজকে তাদের এই গ্রামবাসীদের এই বিক্ষোভটা। তো আমরা আমাদের পার্টির তরফ থেকে এবং আমাদের সরকারের তরফ থেকে এসেছি যে তাদেরকে কিভাবে তাদের যে দাবিগুলা পূরণ করা যায়। তো সাথে সাথে আমরা তাদের দাবিকে আমরা খুব গুরুত্বপূর্ণ নিয়েই ইতিমধ্যেই আমরা স্যাংশন করেছিলাম ইলেকশনের আগেই, যেটা রাস্তা, যেটা সন্তাং যে রুট। কিন্তু তাদের একটাই এখন বক্তব্য যে এলাকার বাসীর, যে তারা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্টের কিছু কাজ করা হবে না, ততদিন তারা ভোট বয়কট করবে। তো এমন অনেকগুলো আমাদের এলাকায় রয়েছে যে ভোট বয়কট করে দাবি পেয়েছে, সেই কারণে তাদের একটা এক্সাম্পল হয়ে দাঁড়িয়েছে। তো আমি বলতে চাই এবং এলাকাবাসীদেরকেও আমি অ্যাসুরেন্স দিয়েছি, যতটুকু পারি আমরা কাজ করব, যতটুকু পারি আমরা আমাদের এই সরকারের তরফ থেকে করব। কিন্তু আমরা তো এই ইতিমধ্যে সরকার এসেছি, তো কম সময়ে কিভাবে এতগুলি ডেভেলপমেন্ট কাজ করতে পারবো? যেটা সিপিএমের আমলে যে কাজগুলি হয়নি, সেটা হঠাৎ করে তো আমরা করতে পারবো না। আমরা আস্তে আস্তে কাজগুলি করছি অম্পি আরডি ব্লকের আন্ডারে। কিন্তু এখানের এলাকাবাসীর বক্তব্য এটাই যে ওরা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্ট হবে না, ততদিন ওরা ভোট দেবে না। তো সেটাই এখন সমস্যা হয়ে দাঁড়িয়েছে এখানে। মানে তাহলে আমরা ধরে নিতে পারি যারা ভোট বয়কটে রয়েছেন তারা ভোট বয়কট করবেন, আজকে ভোট কোনোভাবেই প্রদান করছেন না। আমি তো তাদের সঙ্গে কথা বলেছি যে ওদেরকে ভোট দেওয়ার জন্য আমি খুব রিকোয়েস্ট করেছি। কিছু লোক ওরা ভোট দিতে চায়, কিন্তু এখানে কিছু সংখ্যক আছে, কিছু সংখ্যক লোকের কারণে তারা ভোট দিতে পারছে না। এমন এক কিছু কথা উঠে এসেছে। তো দেখা যাক আমরা কি ব্যবস্থা করতে পারি। আজকে না হলে আগামী দিনে আরেকবার রিপোল হোক, এটা আমার দাবি থাকবে। কারণ এটা ডেমোক্রেসির অনেক বিরুদ্ধে হচ্ছে, যাহাতে আমাদের ডেমোক্রেসি কান্ট্রি, যাহাতে ডেমোক্রেসিতে আমরা ভোটটা প্রদান করতে পারি। স্যার, দীর্ঘ 20-25 বছর বামফ্রন্ট সরকারের আমলের পর আজ প্রায় 6 বছর হলো এ রাজ্যে বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। এই বিজেপি সরকারের যারা নেতৃত্বরা রয়েছেন, যারা সরকারে রয়েছেন, আমরা বিভিন্ন সময় বিভিন্ন সম্প্রচারে লক্ষ্য করতে পারি, প্রত্যন্ত এলাকায়, পাহাড়ি এলাকায় এই সমস্ত উন্নয়ন একেবারে সফলতা পেয়েছে তারা। সে জায়গায় আপনাদের সরকার অর্থাৎ তিপ্রা মথা তো বেশি দিন হয়নি সেই জায়গায়, তাহলে কি আমরা ধরে নিতে পারি যে বিজেপি এই এলাকায় কোনো রকমের উন্নতিতে সহযোগিতা করেনি? না, এমন কোনো কথা না। আমি যখন এডিসি নির্বাচনে জয় লাভ হয়ে এমডিসি হয়েছে এলাকাতে, আমি বিশেষ করে এই এলাকার তখন বর্তমান যিনি এমএলএ ছিলেন, উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল এবং রাজ্যের tribal welfare minister উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল। তো তাদের সঙ্গে যোগাযোগের মাধ্যমে এখানে অনেক কাজগুলি প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে। তো সেটা রাজ্য তো অন্য রাজ্যের ক্ষেত্রে ছোট, কিন্তু আমাদের রাজ্যের যে বাজেটের ক্ষেত্রে, আমাদের রাজ্যের যে বাজেট, উন্নয়নমূলক কাজের যে বাজেটের ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য বেশি এত ছোট নয়। কাজেই সেই যে ছোট বাজেটের মধ্যে এতগুলি একসঙ্গে উন্নয়নমূলক কাজ করা, এটা সম্ভব না। তো সবাই কোঅপারেশন করেছে, এমন না যে বিজেপি করেনি, করেছে। এবং আমাদের তিপ্রা মথা এডিসি ক্ষমতা আছে, আমাদের তিপ্রা মথা এডিসির ক্ষমতা থাকার পরেও আমরাও কাজ করতে পারছি না। কারণ হচ্ছে আপনারা জানেন, বিশেষ করে এডিসিতে ফান্ড নেই, ডেভেলপমেন্ট ফান্ড নেই, সেই কারণে এটা আমরা করতে পারছি না। কিন্তু আমরা এই কাজগুলি করার জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছি, অলরেডি নিয়েছি, এবং সেটা স্যাংশনও মেমো আছে, যেটা কিছুক্ষণ আগে আমাদের এডিএম সাব এসেছিলেন, উনি দেখিয়েছেন। কিন্তু তারপরে যদি ওরা যদি না মানে, এটা তাদের ডেমোক্রেসি, তাদের রাইটস, তারা কিভাবে এটা নিয়ে আমরা কি ধরে নিতে পারি ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচনের আগে এই এলাকার যে সমস্যাগুলি রয়েছে, সমস্যার সমাধান হবে? হ্যাঁ, এটা সমস্যা অবশ্যই সমাধান হবে, কারণ যেটা স্যাংশন হয়েছে সেই কাজগুলি হয়ে যাবে। তো ওরা তো বুঝছে না, এখানের জনগণ তারা বুঝছে না, সেই কারণে এটা এই সমস্যা হচ্ছে। কিন্তু যেটা স্যাংশন হয়েছে এটা কাজ হবে। এই রাস্তাও স্যাংশন হয়েছে, আরেকটা রয়েছে গন্ডেক রুট, সেটাও স্যাংশন হয়েছে। এই কাজগুলি হয়ে যাবে, ভিলেজ কমিটি নির্বাচনের আগে হয়ে যাবে। বলেছিলাম, কিন্তু তাদের কি চিন্তাধারা? তাদের উদ্দেশ্যে কি বার্তা থাকবে? আমার বার্তা থাকবে যে, O ayang se borok lama rok naina thang. Tabo ayang lama naina thang. Naising phaidi buja a polling agent. Abo inter- অনেক কান্ট্রিতে পাই না এটা। আমরা ডেমোক্রেটিক কান্ট্রি, আমরা ভোট দিতে পারি। এটা আমার জন্য অনেক ভালো। Countries, I'm telling you, they don't have the right to vote. But for us, it's a democratic country. We are very fortunate that we choose our leaders. We have the right to vote. Yes, yes. We have the right to vote and we can choose our leaders. That is why we are very fortunate. You cannot make bridges on your own, in your village. It's not possible to make big bridges. That's what I'm telling you. So you need Puya Sirdu poyonto tabuk lama kwrwi, borok balwi tongo, mo reka bo swnamo, reka bai ta bo swnamo ta. O bwrwi borok bo reka rang manja, 2000 mantai 500 mano. Rwkha ta reka lama rwmani. But rwkha, ang bo bura wngkha. Se 70 bosor wngkha ang boyes, bata mankha. Do. Bahai lama, ang bupha bo thwipaikha, ma bo thwipaikha, lama kwrwi. O CPM amalo. Kisa o jaga lama swnamkha. Dorja bai ta, tabuk lama kwrwi kha yang bo. Tabuk kwrwi kha. Kwrwi kha. Borok himwi tongo, kosto ta watwi bai gala himmanla. Tabuk bo watwi kwrwi ta, joto himmano. Miya bo sapta kaisa wngkha yang buphang sanani, wa sanani do. Te sapta kaisa wngkha buphang bai lama swnam tongo. Swnamani khe sabo swnamo bo? Oko kamla bai swnam ta, sorkar wngya. Sorkar do swnam. Oh, nijir ta. Wa kainani, wa sannani, wa phalai chago ta. Ta, tabuk nai mano. Te hakhe abo hai aswk vote rwlaiya hinwi salaimani. Swkang rogo kuno oro montri, MLA, ini BDO abo hai rok phano phaikha oboni swkang rogo. Phaiya. Ayang phaikha, napna ekbar saka poino phaikha 20-30 jon. Do. To samka vote rwpaikhai swnamnai hono. Ato do, bor vote rwpaikha sa, vote rwkha, sa go rwkha, 5 bosor waisa, pa kusu beyal kwrwi. Oh, 5 bosor waisa, abo khe vote wngnani swkang vote san pailaio. Oh, san pailo, dro, mane ta baroni kok, mane bo, vote rwpaikha lama swnamnai, sangka, bap to bai sangka, lama swnamnai hinle, panchar tangkalai bokola, manung para biyang, thak sai tongo. Obo wngliya bwle na pher. Borok bwle tamo lama kwrwi kibuk, kibuk bo lama kwrwi. Kibuk tei thangmano. Sabo ta ang bo, ang bo boyes wngkha. Ani bwsa bo siga wngkha, kotor wngkha, bwsa buma bo thwipaikha. Aboni bai tam wngkha, oko yang GB hospital balwi talango. Pater haikhe nongni je o 3 nong songkha, kami khajakmani. Bisi kai bwswk rok wngwi tongkhana, bwswk bosor rok wngwi tongna o? Ang de, tongkha. Oko danga baire. O dangani baire. Baire, ta, jaga swkang tongkha. Haiphano se tabuk jora norokni o kamini kuno lama kwrwi manja. Twi rok le kaham de mano? Twi bo mano do, tini kol kainai do. Tei kok kanai do. Tini kainai, salnwi saltham twi phaio. Aboni pore khe twi phailiya. Tei kwrwi kha. Abo ki sorkar da kai ri na? Sorkar kaimani. Taibo private kai tongkha. Tei mura wansai tubui do. 6-7 hajar, 10 hajar, 15 hajar tubui. Tei sundrai borok tubkha, mising bai. Vote la rwna do nwng tabuk khe? Tobo, tini to rwglak kha. Mane o cherai bo tai bi. Tabuk to borok kwrwi, chibuk wngkha lama rwya hinmani ta. Bo cherai rok samani bura bo ang siya. Tamoni bagwi vote riya kisa sagadi. Abo de, abo lamani bagwi. Lamani bagwi no? Oh, lama no kaisa norokni chu. Lama, twi. Lama bai twi. Twi. Abo peter, yang thangkhlai do, current bo, yang thangkhlai bananai, musuk. Isuk jora bungkha. Twi kangnai twi, kuani twi do. Bale balti khanro. Kosto mankha. Musuk bai twi nwngnai ba, musuk. Twi nwngnai bo kwrwi, pun bo twi rwkha, khanai twi musuk twi wngnai. Mising tongo, kol tongo do. Salnwi salthamni tongo twi. Ang bo sakha do, kwtwi kok khna di. Kol kainani borok, kol ko borok phaio, koloi rok, je kuno phaio ta. Twi le ha bisingo tin pot tongo hwnkha ang do. Bura ang siyak. Ukulo twi mankha, nwng ukulo kwrwi kha. Twi ni polo tham tong le twi ha bisingo. Tongya de. Ses. Kwbang to bo 100 khan lai lai nai phul. Hai hai bo tongo, hai bo tongo. Kwrwi kwrwi kha ta kuani twi, kuani twi. Bai sanai ba. Haikhe pater tabuk to chini o norokni o kami o. Ompi 41 nong assembly ni o hai khe ba block bisingni, o block ni BDO phaijak. Tini booth ni okorok bo haino phaijak. Tamo kok saka norokno? Abo sanai tang bo, khalai bo, tai bo dino vote tini to rwglak kha. Tamo saka borok? Abo ang saya kho. Oh, nwng khnaya kho? Oh, nwng khnaya kho. Ta, tabuk nwng bai pete, nwng kok bai, ang bai sajak rok ta. Nini mung kha pater? Lokhidon Kaipeng. Lokhidon Kaipeng na. Hambai do. Rugi, rugi khom. Kan rokot tak. Cha bayar kan sui ta. Achu damlau khom, naunai khom. Ar pora ta bepari an sei khom. Sirduwa songbong kan sei ta, apela ta kan sei ta. Lamsring. Rohong nung, ipor itak. Nte kaini jigen to kan nute kan dabi, karen, tui, lam. Miyagan ta. Karen cho dummak. Tui khom, nini, anong siam yau kele, nini asa, nithum ka asa, ahek ta. Unta tui siam mai rang, ong siam rang, ong siam rang, ni kan ti khom. Ong khai mai, phainai, phainai, ong khai mai. Karen, tui, lama, penong, but perang mo? Oh, ama, senrek, aborek, atung rek, lam kaini. Lam kan manung, amang ta kan pek rang. Lam je kina siam pek mi, amang ta but pas. Oh. Ajang. Protek bosor do ba, ya. Sob somoi ma, lam le ma tin pot kan man ma ya kate, but te pen no. Oh. Ma kan dabi chu kan ni sarkar kan, chu kan ingin chu. Asen adum mak. Asen adum ramung. CPM ramung, Congress ramung, BJP ramung. Atun tin pot ke dian pekele, but te surang rang mak apas tai, apas sai ta. Mungkin keni kan dabi chu kan ingin. Ima tin nong. Kirta. Nirmi te pitir. Nirtu Lokhi Kaipeng. না, অ্যাকচুয়ালি, তাদের এটা দীর্ঘদিনের সমস্যা। বামফ্রন্ট 20-25 বছর এখানে সরকার ছিল ত্রিপুরা রাজ্যতে। সেই বামফ্রন্ট সরকারের চলাকালীন এই সন্তাং এলাকাগুলির খুব দুর্গম অবস্থায় ছিল সেই সময় থেকেই। এবং বামফ্রন্ট সরকারের আমলে এখানে তাদেরকে কিছু করা হয়নি, উন্নয়নমূলক কিছু কাজ করা হয়নি, রাস্তাঘাটের কিছু কাজ করা হয়নি, জলের ব্যবস্থা করা হয়নি, বিদ্যুতের ব্যবস্থা করা হয়নি। সেই কারণে আজকে তাদের এই গ্রামবাসীদের এই বিক্ষোভটা। তো আমরা আমাদের পার্টির তরফ থেকে এবং আমাদের সরকারের তরফ থেকে এসেছি যে তাদেরকে কিভাবে তাদের যে দাবিগুলা পূরণ করা যায়। তো সাথে সাথে আমরা তাদের দাবিকে আমরা খুব গুরুত্বপূর্ণ নিয়েই ইতিমধ্যেই আমরা স্যাংশন করেছিলাম ইলেকশনের আগেই, যেটা রাস্তা, যেটা সন্তাং যে রুট। কিন্তু তাদের একটাই এখন বক্তব্য যে এলাকার বাসীর, যে তারা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্টের কিছু কাজ করা হবে না, ততদিন তারা ভোট বয়কট করবে। তো এমন অনেকগুলো আমাদের এলাকায় রয়েছে যে ভোট বয়কট করে দাবি পেয়েছে, সেই কারণে তাদের একটা এক্সাম্পল হয়ে দাঁড়িয়েছে। তো আমি বলতে চাই এবং এলাকাবাসীদেরকেও আমি অ্যাসুরেন্স দিয়েছি, যতটুকু পারি আমরা কাজ করব, যতটুকু পারি আমরা আমাদের এই সরকারের তরফ থেকে করব। কিন্তু আমরা তো এই ইতিমধ্যে সরকার এসেছি, তো কম সময়ে কিভাবে এতগুলি ডেভেলপমেন্ট কাজ করতে পারবো? যেটা সিপিএমের আমলে যে কাজগুলি হয়নি, সেটা হঠাৎ করে তো আমরা করতে পারবো না। আমরা আস্তে আস্তে কাজগুলি করছি অম্পি আরডি ব্লকের আন্ডারে। কিন্তু এখানের এলাকাবাসীর বক্তব্য এটাই যে ওরা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্ট হবে না, ততদিন ওরা ভোট দেবে না। তো সেটাই এখন সমস্যা হয়ে দাঁড়িয়েছে এখানে। মানে তাহলে আমরা ধরে নিতে পারি যারা ভোট বয়কটে রয়েছেন তারা ভোট বয়কট করবেন, আজকে ভোট কোনোভাবেই প্রদান করছেন না। আমি তো তাদের সঙ্গে কথা বলেছি যে ওদেরকে ভোট দেওয়ার জন্য আমি খুব রিকোয়েস্ট করেছি। কিছু লোক ওরা ভোট দিতে চায়, কিন্তু এখানে কিছু সংখ্যক আছে, কিছু সংখ্যক লোকের কারণে তারা ভোট দিতে পারছে না। এমন এক কিছু কথা উঠে এসেছে। তো দেখা যাক আমরা কি ব্যবস্থা করতে পারি। আজকে না হলে আগামী দিনে আরেকবার রিপোল হোক, এটা আমার দাবি থাকবে। কারণ এটা ডেমোক্রেসির অনেক বিরুদ্ধে হচ্ছে, যাহাতে আমাদের ডেমোক্রেসি কান্ট্রি, যাহাতে ডেমোক্রেসিতে আমরা ভোটটা প্রদান করতে পারি। স্যার, দীর্ঘ 20-25 বছর বামফ্রন্ট সরকারের আমলের পর আজ প্রায় 6 বছর হলো এ রাজ্যে বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। এই বিজেপি সরকারের যারা নেতৃত্বরা রয়েছেন, যারা সরকারে রয়েছেন, আমরা বিভিন্ন সময় বিভিন্ন সম্প্রচারে লক্ষ্য করতে পারি, প্রত্যন্ত এলাকায়, পাহাড়ি এলাকায় এই সমস্ত উন্নয়ন একেবারে সফলতা পেয়েছে তারা। সে জায়গায় আপনাদের সরকার অর্থাৎ তিপ্রা মথা তো বেশি দিন হয়নি, সেই জায়গায় তাহলে কি আমরা ধরে নিতে পারি যে বিজেপি এই এলাকায় কোনো রকমের উন্নতিতে সহযোগিতা করেনি? না, এমন কোনো কথা না। আমি যখন এডিসি নির্বাচনে জয় লাভ হয়ে এমডিসি হয়েছে এলাকাতে, আমি বিশেষ করে এই এলাকার তখন বর্তমান যিনি এমএলএ ছিলেন, উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল এবং রাজ্যের tribal welfare minister উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল। তো তাদের সঙ্গে যোগাযোগের মাধ্যমে এখানে অনেক কাজগুলি প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে। তো সেটা রাজ্য তো অন্য রাজ্যের ক্ষেত্রে ছোট, কিন্তু আমাদের রাজ্যের যে বাজেটের ক্ষেত্রে, আমাদের রাজ্যের যে বাজেট, উন্নয়নমূলক কাজের যে বাজেটের ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য বেশি এত ছোট নয়। কাজেই সেই যে ছোট বাজেটের মধ্যে এতগুলি একসঙ্গে উন্নয়নমূলক কাজ করা, এটা সম্ভব না। তো সবাই কোঅপারেশন করেছে, এমন না যে বিজেপি করেনি, করেছে। এবং আমাদের তিপ্রা মথা এডিসি ক্ষমতা আছে, আমাদের তিপ্রা মথা এডিসির ক্ষমতায় থাকার পরেও আমরাও কাজ করতে পারছি না। কারণ হচ্ছে আপনারা জানেন, বিশেষ করে এডিসিতে ফান্ড নেই, ডেভেলপমেন্ট ফান্ড নেই, সেই কারণে এটা আমরা করতে পারছি না। কিন্তু আমরা এই কাজগুলি করার জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছি, অলরেডি নিয়েছি, এবং সেটা স্যাংশনও মেমো আছে, যেটা কিছুক্ষণ আগে আমাদের এডিএম সাহেব এসেছিলেন, উনি দেখিয়েছেন। কিন্তু তারপরে যদি ওরা যদি না মানে, এটা তাদের ডেমোক্রেসি, তাদের রাইটস, তারা কিভাবে এটা নিয়ে আমরা কি ধরে নিতে পারি ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচনের আগে এই এলাকার যে সমস্যাগুলি রয়েছে, সমস্যার সমাধান হবে? হ্যাঁ, এটা সমস্যা অবশ্যই সমাধান হবে, কারণ যেটা স্যাংশন হয়েছে সেই কাজগুলি হয়ে যাবে। তো ওরা তো বুঝছে না, এখানের জনগণ তারা বুঝছে না, সেই কারণে এটা এই সমস্যা হচ্ছে। কিন্তু যেটা স্যাংশন হয়েছে এটা কাজ হবে। এই রাস্তাও স্যাংশন হয়েছে, আরেকটা রয়েছে গন্ডেক রুট, সেটাও স্যাংশন হয়েছে। এই কাজগুলি হয়ে যাবে, ভিলেজ কমিটি নির্বাচনের আগে হয়ে যাবে। বলেছিলাম। কিন্তু তাদের কি চিন্তাধারা? তাদের উদ্দেশ্যে কি বার্তা থাকবে? আমার বার্তা থাকবে যে, O ayang se borok lama rok naina thang. Tabo ayang lama naina thang. Naising phaidi buja a polling agent. Abo inter- অনেক কান্ট্রিতে পাই না এটা। আমরা ডেমোক্রেটিক কান্ট্রি, আমরা ভোট দিতে পারি। এটা আমার জন্য অনেক ভালো। Countries, I'm telling you, they don't have the right to vote. But for us, as a democratic country, we are very fortunate. Democracy choose our leaders. We have the right to vote. Yes, yes. We have the right to vote and we can choose our leaders. That is why we are very fortunate. You don't make bridges on your own, on your village. It's not possible to make big bridges. That's what I'm telling you. So you need Puya sirdu poyonto tabuk lama kwrwi, borok balwi tango, mo reka bo swnamo, reka bai ta bo swnamo ta. O bwrwi borok bo reka rang manja, 2000 mantai 500 mano. Rwkha ta reka lama rwmani. But rwkha, ang bo bura wngkha. 70 bosor wngkha ang boyes, bata mankha. Do. Bahai lama, ang bupha bo thwipaikha, ma bo thwipaikha, lama kwrwi. O CPM amalo kisa o jaga lama swnamkha. Dorja bai ta, tabuk lama kwrwi kha yang bo. Tabuk kwrwi kha. Kwrwi kha. Borok himwi tongo, kosto ta watwi bai gala himmanla. Tabuk bo watwi kwrwi ta, joto himmano. Miya bo sapta kaisa wngkha yang buphang sanani, wa sanani do. Te sapta kaisa wngkha buphang bai lama swnam tongo. Swnamani khe sabo swnamo bo? Oko kamla bai swnam ta, sorkar wngya. Sorkar do swnam. Oh, nijir ta. Wa kainani, wa sannani, wa phalai chago ta. Ta, tabuk nai mano. Te hakhe abo hai aswk vote rwlaiya hinwi salaimani. Swkang rogo kuno oro montri, MLA, ini BDO abo hai rok phano phaikha oboni swkang rogo. Phaiya. Ayang phaikha, napna ekbar saka pono phaikha 20-30 jon. Do. To samka vote rwpaikhai swnam nai hono. Ato do, bor vote rwpaikha sa, vote rwkha, sa go pa, 5 bosor waisa, pa, kusu beyal kwrwi. Oh, 5 bosor waisa, bai, abo khe vote wngnani swkang khe vote san pailaio. Oh, san pailo, dro, mane ta baroni kok, mane bo, vote rwpaikha lama swnam nai, sangka, bap to bai sangka, lama swnam nai hinle, pancharo tangkalai bokola, manung para biyang, thak sai tongo. Obo ongli ya bwle na per. Borok bwle tamo lama kwrwi kibuk, kibuk bo lama kwrwi. Kibuk tei thang mano. Sabo ta ang bo, ang bo boyes wngkha. Ani bwsa bo siga wngkha, kotor wngkha, bwsa buma bo thwipaikha. Aboni bai tam wngkha, oko yang GB hospital balwi talango. Ba pater haikhe nongni je o tin nong songtang kami khajakmani. Bisi kai bisi rok wngwi tongkhana, bwswk bosor rok wngwi tongna o? Ang de, tongkha. Oko danga baire. O danga ni baire. Baire, ta, jaga swkang tongkha. Haiphano se tabuk jora norokni o kamini kuno lama kwrwi manja. Twi rok le kaham de mano? Twi bo mano do, tini kol kainai do. Tei kok kana di do. Tini kainai, salnwi saltham twi phaio. Aboni pore khe twi phailiya. Tei kwrwi kha. Abo ki sorkar da kai ri na? Sorkar kaimani. Taibo private kai tongkha. Tei mura bansai tubui do. 6-7 hajar, 10 hajar, 15 hajar tubui. Tei sundrai borok tubkha, mising bai. Vote la rwna da nwng tabuk kate? Tobo, tini to rwglak kha. Mane o cherai bo tai bi. Tabuk to borok kwrwi, chibuk wngkha lama rwya hinmani ta. Bo cherai rok samani bura bo ang siya. Tamoni bagwi vote riya kisa sagadi. Abo de, abo lamani bagwi. Lamani bagwi no? Oh, lama no kaisa norokni chu. Lama, twi. Lama bai twi. Twi. Abo peter, yang thangkhlai do, current bo, yang thangkhlai bananai. Musuk. Isuk jora bungkha. Twi kangnai twi, kuani twi do. Bale balti khanro. Kosto mankha. Musuk bai twi nwngnai ba, musuk. Twi nwngnai bo kwrwi, pun bo twi rwkha, khanai twi musuk twi wngnai. Mising tongo, kol tongo do. Salnwi salthamni tongo twi. Ang bo sakha do, kwtwi rang kok khna di. Kol kaimani borok, kol ko borok phaio, koloi rok, je kuno phaio ta. Twi le ha bisingo tin pot tongo hwnkha ang do. Bura ang siyak. Ukulo twi mankha, nwng ukulo kwrwi kha. Twi ni polo tham tong le twi ha bisingo. Tongya de. Ses. Kabang to bo 100 khan lai lai nai kol. Hai hai bo tongo, hai bo tongo. Kwrwi kwrwi kha ta ya kuani twi, kuani twi. Bai sa nai ba. Hai khe pathak tabuk to chini o norokni o kami o. Ompi 41 nong assembly ni o hai khe ba block bisingni, o block ni BDO phaijak. Tini booth ni okorok bo haino phaijak. Tamo kok saka norokno? Abo sanai tang bo, khalai bo, tai bo dino vote tini to rwglak kha. Tamo saka borok? Abo ang saya kho. Oh, nwng khnaya kho? Oh, nwng khnaya kho. Ta, tabuk nwng bai pete, nwng kok bai, ang bai sajak borok ta. Nini mung kha pate? Lokhidon Kaipeng. Lokhidon Kaipeng na. Hambai do. Rugi, rugi khom. Kan rokot tak. Cha bayar kan sui ta. Achu damlau khom, naunai khom. Ar pora ta bepari an sei khom. Serduga songbong kan sei ta, apela ta kan sei ta. Lamsring. Rohong nung, ipor, itak. Nte kaini jikin kan nute kan dabi, karen, tui, lam. Miyagan ta. Karen cho dummak. Tui khom, nini, anong siam yau kele, nini asa, nithum ka asa, ahek ta. Nta tui siam mai rang, ong siam rang, ong siam rang, ni kan ti khom. Ong khai mai, phai nai, phai nai, ong khai mai. Karen, tui, lama, penong, but perang mo? Oh, ama, senrek, aborek, adumrek, lam kaini. Lam kan manung, amang ta kan pek, lam je kina siam pek mi, amang ta but pas. Oh. Ajang. Protek bosor do ba, jak ya. Sob somoi ma, lam le ma import kan man ma ya kate, but te pen no. Oh. Ma kan dabi chu kaini sarkar kan, chu kan ingin chu. Asen adum mak. Asen adum ramung. CPM ramung, Congress ramung, BJP ramung. Atun import ke dian pekele, but te surang rang mak apas tai, apas sai ta. Mungkin keni kan dabi chu kan ingin. Ima tinong. Kirta. Nirmi te pitir. Nirtu Loki Kaipeng. না, অ্যাকচুয়ালি, তাদের এটা দীর্ঘদিনের সমস্যা। বামফ্রন্ট 20-25 বছর এখানে সরকার ছিল ত্রিপুরা রাজ্যতে। সেই বামফ্রন্ট সরকারের চলাকালীন এই সন্তাং এলাকাগুলির খুব দুর্গম অবস্থায় ছিল সেই সময় থেকে। এবং বামফ্রন্ট সরকারের আমলে এখানে তাদেরকে কিছু করা হয়নি, উন্নয়নমূলক কিছু কাজ করা হয়নি, রাস্তাঘাটের কিছু কাজ করা হয়নি, জলের ব্যবস্থা করা হয়নি, বিদ্যুতের ব্যবস্থা করা হয়নি। সেই কারণে আজকে তাদের এই গ্রামবাসীদের এই বিক্ষোভটা। তো আমরা আমাদের পার্টির তরফ থেকে এবং আমাদের সরকারের তরফ থেকে এসেছি যে তাদেরকে কিভাবে তাদের যে দাবিগুলা পূরণ করা যায়। তো সাথে সাথে আমরা তাদের দাবিকে আমরা খুব গুরুত্বপূর্ণ নিয়েই ইতিমধ্যেই আমরা স্যাংশন করেছিলাম ইলেকশনের আগেই, যেটা রাস্তা, যেটা সন্তাং যে রুট। কিন্তু তাদের একটাই এখন বক্তব্য যে এলাকার বাসীর, যে তারা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্টের কিছু কাজ করা হবে না, ততদিন তারা ভোট বয়কট করবে। তো এমন অনেকগুলো আমাদের এলাকায় রয়েছে যে ভোট বয়কট করে দাবি পেয়েছে, সেই কারণে তাদের একটা এক্সাম্পল হয়ে দাঁড়িয়েছে। তো আমি বলতে চাই এবং এলাকাবাসীদেরকেও আমি অ্যাসুরেন্স দিয়েছি, যতটুকু পারি আমরা কাজ করব, যতটুকু পারি আমরা আমাদের এই সরকারের তরফ থেকে করব। কিন্তু আমরা তো এই ইতিমধ্যে সরকার এসেছি, তো কম সময়ে কিভাবে এতগুলি ডেভেলপমেন্ট কাজ করতে পারবো? যেটা সিপিএমের আমলে যে কাজগুলি হয়নি, সেটা হঠাৎ করে তো আমরা করতে পারবো না। আমরা আস্তে আস্তে কাজগুলি করছি অম্পি আরডি ব্লকের আন্ডারে। কিন্তু এখানের এলাকাবাসীর বক্তব্য এটাই যে ওরা যতদিন এখানে ডেভেলপমেন্ট হবে না, ততদিন ওরা ভোট দেবে না। তো সেটাই এখন সমস্যা হয়ে দাঁড়িয়েছে এখানে। মানে তাহলে আমরা ধরে নিতে পারি যারা ভোট বয়কটে রয়েছেন তারা ভোট বয়কট করবেন, আজকে ভোট কোনোভাবেই প্রদান করছেন না। আমি তো তাদের সঙ্গে কথা বলেছি যে ওদেরকে ভোট দেওয়ার জন্য আমি খুব রিকোয়েস্ট করেছি। কিছু লোক ওরা ভোট দিতে চায়, কিন্তু এখানে কিছু সংখ্যক আছে, কিছু সংখ্যক লোকের কারণে তারা ভোট দিতে পারছে না। এমন এক কিছু কথা উঠে এসেছে। তো দেখা যাক আমরা কি ব্যবস্থা করতে পারি। আজকে না হলে আগামী দিনে আরেকবার রিপোল হোক, এটা আমার দাবি থাকবে। কারণ এটা ডেমোক্রেসির অনেক বিরুদ্ধে হচ্ছে, যাহাতে আমাদের ডেমোক্রেসি কান্ট্রি, যাহাতে ডেমোক্রেসিতে আমরা ভোটটা প্রদান করতে পারি। স্যার, দীর্ঘ 20-25 বছর বামফ্রন্ট সরকারের আমলের পর আজ প্রায় 6 বছর হলো এ রাজ্যে বিজেপি সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। এই বিজেপি সরকারের যারা নেতৃত্বরা রয়েছেন, যারা সরকারে রয়েছেন, আমরা বিভিন্ন সময় বিভিন্ন সম্প্রচারে লক্ষ্য করতে পারি, প্রত্যন্ত এলাকায়, পাহাড়ি এলাকায় এই সমস্ত উন্নয়ন একেবারে সফলতা পেয়েছে তারা। সে জায়গায় আপনাদের সরকার অর্থাৎ তিপ্রা মথা তো বেশি দিন হয়নি সেই জায়গায়, তাহলে কি আমরা ধরে নিতে পারি যে বিজেপি এই এলাকায় কোনো রকমের উন্নতিতে সহযোগিতা করেনি? না, এমন কোনো কথা না। আমি যখন এডিসি নির্বাচনে জয় লাভ হয়ে এমডিসি হয়েছে এলাকাতে, আমি বিশেষ করে এই এলাকার তখন বর্তমান যিনি এমএলএ ছিলেন, উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল এবং রাজ্যের tribal welfare minister উনির সঙ্গেও কথা হয়েছিল। তো তাদের সঙ্গে যোগাযোগের মাধ্যমে এখানে অনেক কাজগুলি প্রপোজাল দেওয়া হয়েছে। তো সেটা রাজ্য তো অন্য রাজ্যের ক্ষেত্রে ছোট, কিন্তু আমাদের রাজ্যের যে বাজেটের ক্ষেত্রে, আমাদের রাজ্যের যে বাজেট, উন্নয়নমূলক কাজের যে বাজেটের ক্ষেত্রে আমাদের রাজ্য বেশি এত ছোট নয়। কাজেই সেই যে ছোট বাজেটের মধ্যে এতগুলি একসঙ্গে উন্নয়নমূলক কাজ করা, এটা সম্ভব না। তো সবাই কোঅপারেশন করেছে, এমন না যে বিজেপি করেনি, করেছে। এবং আমাদের তিপ্রা মথা এডিসি ক্ষমতা আছে, আমাদের তিপ্রা মথা এডিসির ক্ষমতায় থাকার পরেও আমরাও কাজ করতে পারছি না। কারণ হচ্ছে আপনারা জানেন, বিশেষ করে এডিসিতে ফান্ড নেই, ডেভেলপমেন্ট ফান্ড নেই, সেই কারণে এটা আমরা করতে পারছি না। কিন্তু আমরা এই কাজগুলি করার জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছি, অলরেডি নিয়েছি, এবং সেটা স্যাংশনও মেমো আছে, যেটা কিছুক্ষণ আগে আমাদের এডিএম সাহেব এসেছিলেন, উনি দেখিয়েছেন। কিন্তু তারপরে যদি ওরা যদি না মানে, এটা তাদের ডেমোক্রেসি, তাদের রাইটস, তারা কিভাবে এটা নিয়ে আমরা কি ধরে নিতে পারি ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচনের আগে এই এলাকার যে সমস্যাগুলি রয়েছে, সমস্যার সমাধান? হ্যাঁ, এটা সমস্যা অবশ্যই সমাধান।